My topic will be this afternoon. Il se fait entendre un bruit There is a sound qui annonce la pluie. that of a heavy rain. C'est ce qu'Élie a dit. It's what Elijah Et said. quand Élie disait ça, When Elijah said it, so pendant 3 ans et demi, for 3 years and a il n'y half, avait pas de pluie. there was no rain Et c'était sec partout. and it was dry everywhere. Et Élie dit, And Elijah il se fait said, entendre un bruit there is a sound that is being heard qui annonce la pluie. that is announcing rain. Écoutez mes amis, Listen, my friends. ce que Dieu fait retentir en nous, What God rings in our heart. la première chose, The c'est que first thing, Dieu what God fait retentir en toi. make sound in your heart, La voix de Dieu the voice of God qui se fait entendre en toi. that sounds in you. Ou ce que Dieu What God te fait voir makes you see spirituellement spiritually est des fois plus réel is more real que ce qui se passe physiquement. than what is happening around you. Alléluia. Amen. C'est plus réel, It's more real. c'est plus vrai It is more que true ce qu'il y a than what autour de toi is around you et que physically tu vois that you can avec les see yeux physiques. with your eyeballs. Quand Élie a dit, When Elijah il se said, fait entendre un bruit there is a sound qui annonce la pluie. that is announcing rain. Ce bruit-là, That sound, ce n'était pas du ciel qu'il a entendu. it was not from heaven. Ce bruit-là, That ce sound n'est pas le tonnerre. is not thunder. C'était dans son cœur. It was in his heart. Ce qui est autour de lui What was around him pouvait dire, could say, mais qu'est-ce qu'il raconte? people that were around would say, what is he talking Qu'est-ce qu'il about? dit? What is he talking about? Pendant 3 ans et demi, For 3 years and a half, il n'y a pas de pluie. there has been no rain. Tout ce que nous voyons, What we see c'est la sécheresse, is just drought. c'est la famine. It's just Mais famine. lui dit, But he il is se fait saying entendre un bruit that there is a sound qui annonce la pluie. that is announcing rain. Écoutez mes amis, Listen, my des friends. fois, Sometimes autour de toi, around ça you, peut être difficile, it may be ça difficult. peut être très It compliqué. can be Ce qui complicated. se passe, What is mais happening en toi, in you à travers la parole, through the word of tu sens God, que ça va. you know that it's okay. Tu sens que c'est bien. You know that it's Ce fine. que tu sens What you dans feel ton cœur, in your heart, en toi, in c'est you, très important. is more Tu important. m'entends même. Amen. Il ne faut pas faire foi Do not believe à ce que tu vois what you are seeing physically around qui est you sec, that is qui est dry, difficile. that is Mais il difficult. faut faire foi But make your à la voix que put your Dieu, faith in the voice of God that is sounding à la in voix que Dieu the voice that peut God te faire entendre that is du making haut de la you chair. from the pulpit. Des fois, tu peux venir You can à come l'église sometimes at alors church que dans ton corps, and in your tu te body sens malade, you feel sick, tu te sens mal. you feel Mais very une bad, parole sort. but a word comes La out. parole dit The word que says tu es guéri. that you're healed. Crois que tu es guéri. Believe that you're Crois healed. que tu es guéri. Believe that you're Il ne healed. faut pas regarder Do not à look ce que tu sens. at what you're seeing. Écoutez mes amis, Listen, my dans friends. Acte 27, In Acts la 27, Bible dit the Bible que says l'apôtre Paul, that Apostle avec Paul, beaucoup de gens, with a lot of people, était dans un navire. they were in a boat. Et ce navire And that s'est boat dirigé à Rome. was going to Ça Roma. partait à Rome. It was going to Roma. Et arrivé à Crète, And when they got to Crete, l'apôtre Paul dit, the Apostle Paul je said, vois que la navigation I see that the navigation sera difficile. will be difficult. C'est mieux It's qu'on better puisse attendre ici. for us to stay and rest Écoutez here. mes amis, And dans son navire, in that il y boat, avait le centenier, there was somebody called c'est-à-dire un chef militaire. a chief, military Dans chief. son navire, In that il y boat, avait le chef du navire. there was a chief of the boat. Dans son navire, In that boat, il y avait des pilotes. there was the pilot Paul, qui n'était pas expérimenté, that did not know. qui n'était pas pilote, He was not a pilot. Paul dit, And he je said, vois que I see la navigation that the sera going, difficile. it will be La difficult. Bible dit, The Bible le says, centenier, the il chief a écouté les pilotes. listened to the Le pilot chef du navire, and the chief of the il n'a pas boat. écouté Paul. They did not listen to Parce Paul que Paul, because les Paul, choses qu'il disait, what he was il saying, n'avait pas de preuves évidentes. there was no proof about Mais dans it. son esprit, In his il spirit, sentait. he was Que ça feeling sera that difficile. it's going to be hard. Mais la Bible dit, But the Bible au says,
écoutait Paul. And instead of listening to Paul, Le centenier the chief of a écouté the les pilotes listened to the et les chefs du pilots navire. and the chief of Et the ils ont boat. continué. And they continued. Quand ils ont continué, When they continued, c'était difficile. it was difficult. Tellement difficile It was so que la difficult Bible that dit the Bible ils said étaient découragés. they were discouraged. Ils ont fait 14 jours They took 14 sans days manger, and they did not sans eat. boire. They did not Ils drink. ont commencé à tout jeter en mer. They started throwing things Parce in qu'ils the ont fait sea écouter quelqu'un because they did not listen to qui somebody avait la vision, that had the qui vision, écoutait Dieu. that was listening to Écoute mon God. frère, Listen, la my friend, parole the word que Dieu te donne, that God gives you, la vision the que vision Dieu te that donne, God gives you, le message the message que Dieu that te God fait entendre, makes you il est hear plus réel is more real que ce que tu faut. than what you're seeing. Alléluia. Amen. Et tu as toujours le choix. And you have the Le choice. choix de croire The choice to believe dans ce que Dieu dit in what God says ou encore de regarder or to look à around ce que tu sens. in what you're to look at Écoutez what mes you're frères, feeling in je your l'ai life. dit quelquefois I've said it dans before certains messages. in other Quand messages. on s'est marié, When we were married, on n'avait pas d'enfant. we didn't have Pendant plus de kids 3 ans, for 3 on years. ne faisait pas d'enfant. We were not Et very cette femme children. pleurait chaque jour. And I was crying, Mais écoutez, crying. moi il y a Listen, quelque chose there was qui something me réconfortait. that was comforting me. Elle pouvait penser, She can ma femme say, pouvait penser my wife could que je say, ne compatis pas I don't feel anything. à sa douleur. I don't feel Parce anything que about chaque mois, her pain. chaque mois, Every quand elle month, passe cette période, when she sees her elle pleurait. period, she will Moi, cry. je me suis rappelé, And I remember, avant de se marier, before getting il y a married, un pasteur there was a qui a pastor. dit, He qui said a vu that une vision he has seen a où vision. on était, quand on bénissait là, When we were being il a blessed, vu quelque chose du ciel he saw something qui from nous a mis heaven. ensemble. And they put me. Il y a un homme de Dieu There was a man of qui God a quitté loin. that came from Le afar. cadeau qu'il avait donné, And the gift that he qu'il avait donné gave, le jour du mariage, our wedding day, c'était un trousseau bleu. it was things for the kid, for Pour a les baby, enfants. a Il y baby avait son. tout ce qu'il y avait pour un Anything bébé. you need for Qui naissait. a son that will Les come. habits, tout. Et c'était un trousseau bleu. A boy items. Et un trousseau bleu. And that thing blue C'est pour un garçon. is for Mais pour boys. les filles, c'est rose. For Balancé à la gauche. girls is pink. Moi, toutes ces choses-là All those me things revenaient. were Je me coming disais, back for me. c'est pendant qu'on s'est marié, When we were getting married, quelqu'un a fait ces dons-là. somebody gave Pour un that gift bébé garçon. for a boy C'est que baby. le bébé garçon viendra. It means a boy Alléluia. baby will Garçon come. viendra. A boy baby will Et come. 3 ans après, And 3 years quand elle later, a conçu, when she got et qu'elle a pregnant, couché, and c'était l'enfant garçon qui there était. was a boy. L'enfant qui joue au piano ici. The boy Ah, that comment was je faisais pousser tous les jours. playing. Alléluia. Amen. Écoutez, mes amis, Listen, my souvent friend. des choses Sometimes que tu things vois, that you que see, tu peux toucher, that you can touch, mes amis, my friends, peuvent te tromper. it can deceive Mais you. la